Bari mo Soninko, Soninkan xamukano, wacina xasuda, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N ke ni Ilyas Koita, lenki le 6 novembre 2022, n jin xoronu, cirinjin de goni maxa, o go haba cirinjini. Question numéro. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mari mu Soninko, Soninkan xanne mukano. O ga ga suku ɲi ka ga ko nda ga jammu a ga ga waxati be. Ewa, Ilyas ri xoxono, i kirindi ndo yogo na ni maxa, i soro karagi. I ga mulla ni haba kirindi. Iyo ke ka, ko a xunti haba maxa siri ke. Ya ga gani kirindi ke ba ko a xugi maxa. Na ko. Walla fo ko a xuga maxa a noxondi ni jabe. Ko a xuga ti maxa ga nak ka kentu. Yon ka ku kentu fo bre. An na fo ɲa jamni kebe an ga tu. Ya ki le 6, dimanche le 6 novembre 2022. Ewa, Ilyas ke su ni mani mena maxa, an ga mulla ni kirindi, an na fo fana. Première question. Karago. Kan prophète ni Allah menjange? Masha Allah. Eywa, aksi. Ka annabi ɲimme ni Allah menjange ŋa. Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an ŋa, wa takhadha Allahu Ibrahima qalila. Khalila. Yokti Allah ga Ibrahima a ga tigi gura ŋani menjange. Wala Ibrahima, Allah ga kiɲe ko Qur'an noxo ŋa nati, Allah ga Ibrahima raga gura ŋani menjange. Yo ke xoni, ŋa ke ga tu, a ga ina fo kana ka fina ya ga ŋa ke xoni, insha Allah. Finlandi. Kan ni prophète Hana? Ewa, prophète Hana ni mani? Prophète. O ke prophète ɲa soni ke. Annabi ɲimme. Ha? Annabi ɲimme. Wala ti ka ni annabi ɲimbana. Yo ga kebe muku to anu ŋa, i na ti o faba Adama yimme, a ya ni annabi ɲimbana. A kayi fari fana, ken ni Nuha alayhim salatu wassalam. Ko da bataga. Ha? Ko da Alkaba. Konda. Konda Alkaba taga. Konda. Anti? Konda Alkaba na taga. Ti konda Alkaba ke ga. Ibrahim, a do Ismail, i renme Ismail, ku ɲa nda Alkaba ke ga. Yo xa, a ga ɲi, a ɲi no wana xaso, yogo nakti, ewa, malikanu pina nda ke ga. O ga fo mi ti tuwano wa. Ya gilli hagamre mu nga mari ɲa ɲa kan kamma. Xa ga bulo kane, Ibrahima, a ga Ismaila, illi na girinde na kosto ko na ke ga. Ka annabi ɲimme da jinna kuni mara? Ka annabi ɲimme ni a ga jinnanu mara. O na ti Nabiyullahi Sulaiman alayhim salatu, wala alayhi salatu wassalam. Nabiyullah Ibrahim, Sulaiman, Allah subhanahu wa ta'ala ga ɲa, ken da hagamre mu mara i kendi, ken ga tiya, na i laga na jinnanu mara nday, jinnanu ɲi kanna yage. Xo hagamre me nga kanna, imma ku ku moxo kebe, jinnanu ko yi kanna kenye. Kenye ni ma ga fakini, a fatu misire ɲa noxondi, bekinga maxa. Doko. A ga sembana yi, jaga ayon kumbo, yogo na ki karan ki zuku kanna ke biko. A ga kara, a ga sikki, sollen kamma. Ma fugumino, xase. O kuna ke soni ka xanne no ke xase, xase. Fugumiye ne ke. Na logo tere ke, ni ɲa ke wure, na libbe ki ke, guma ke. Na kambu, na kambu, na kambu, ma a ga xanne. Guma ke ga baka wure, a ga xanu. Keni jinna, a ga ho mugun kentu, hibe ga rini. A ga ma hime wari. A ga na kenda wari no ko an ke ma wari. Xa jinna ga ho mugun kentu. Hibe ga ina ko gumbane. An kat. Nabila Sulaiman haga fatiya karan ki zo kan na ke bito. Yugo na kakara. Ewa, an ke so bane. Ka annabi ɲimme da soron dangindi jinŋa? Ka annabi ɲimme ni a ga soron ga gangi jinŋa, o na ti Nabiyullahi Musa alayhi salam. Wala Musa ni, ewa, Firauna ga di kampindi, a go Israil ganko, i ga wuru Firauna yi, i ri jin xanne ŋa. I ga ri jin xanne ŋa birebe, ken bire ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ga Musa ɲamari na guma ɲa na jike sampa. Kille ke, kille mbogu jike noxondi, 120, 12. Ale. 120. Musa gi soro su, i su ga baka, Firawuna xa ga ɲa personne, soro lagaru, waya xana je ke noxo ŋa. Alla ga jinya ni walanti. Ewa. C'est bon, an ke sunu ɲame. Awa, mu, Ilyas ke sunu ɲame. Ewa, Aïcha. Ewa, ta ke sunu mande. Alla, en fait, a toxo. Hein? A kote. Ni kanda. Hein? Yalla ko ni. A ke prophète mani? Hein? A ɲa go. D'accord. Bon, hara nga ma ke hara sasa. Grinde sa prophète ya ama ma ko grinde. Amina. Ama ma ko ni koy? Amina. A papa ko? Abdoulaye. Prophète me ko ni koy? Mohamed. Masha Allah. Combien fi enfants na maxa, lemu mani me na maxa? Sept. Yeru. Ah, combien garçons? Trois. Combien filles? Quatre. Masha Allah. Garçon ko toxo? Abdoulaye. Ibrahim. Hazim. Ewa, fille ko toxo ni? Zeynep. Rukiyatu, Aïcha. Umm Kulsum. Fatima. Masha Allah. Ewa, kiyani. Ewa, Musa. A xa ke sonu ni manne? Prophète Yaqub, nga mulana siko toro kinda. Alla fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Yaqub toxonu, i wa mulla na siko toxon kiran, siko bane. Na siko toxon kanda. Ewa na jonŋo ho hano kusikiya, a yaxarin palan ni koy, Khadijatu Kubra. Fillandin ni Sauda, sikkandin ni Aisha. Voilà. Fo kana wa maxa. Lundi, mani ni cinq piliers d'islam? Silamaxu ŋondamunu karagi. Allahu akbar. Ke silamaxu ŋondamunu karagi. Na kunko, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqam salat wa ita'i zakat wa sawmu ramadana wa hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabila. Ke silamaxu ŋondamunu karagi ni ko, an na ko ŋondi ti Allah, ay, an na ceri na ti Allah ni bane ay, Muhammadu ni Allah farinye, ken ni bane. Agu hillandi an na sallen cigindi, sikkandi an na jakkan kine, naxakandi an na suxason cumu, karagandi an na daga hiji Makka a seye ganda. Yo kuwani. C'est bon? Ewa, saxo. A xa ke sunu ma. Question hana. Pourquoi an gana jaren, mani ni an gana jaren kurusi, an ga tini bismillah? Ti mani ni, an gana jaren kurusini, walla wala ki an gana fofo kurusini. Silamaxu na an ga tini bismillah. Allah farin ɲa do ɲamar ke, sallallahu alaihi wasallam. An gana duktew, an ma bismillah ke ko su, an ya jibanga. Wala, an gana mungu, ke la wo ɲaana, peke solution ga wati kene kenga. Xa nan di ko na bismillah ke ko no nga su, ke xurusindo, an gana di ko wana ko no so nga barak ni bismillah, ke xurusindo. Wala, Allah farindo ɲamari, o gana xurusin, wala bismillah, wona ko xurusindo ho ke, inshallah. Ewa. Alors, imana gankaru an ni, voilà, imana gankaru ngondumanu ka tumu. Ani ko? Ti imana gankaru ngondumanu tumme, ni ko. Allah faringa sallallahu alaihi wasallam a ti mani, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. An tu'mina billahi, an na tonŋundi ti Allah. Nanti Allah baane, an na tonŋundi ti nanti Allah ni Allah. Filandi ka kafinayi, an ga bakke gani tonŋu. Allah baane ni tonŋu bakke kamane. An tu'mina billahi, an na tonŋundi ti Allah yi, wa malaikatihi, a go malikanno, an na tonŋundi ti ya. Wa kutubihi, a go kitabu. Wa rusulihi, a go a ga yi faru. Ewa, wal qadari, a go raxutiye. Sharrihi, a ho sire, wa khairihi, a fo sire, wa sharrihi, a ga fo bire. Yo, ke ya ni, i mana ga xawungo no manin kumme, an na ko ti Allah, a ga malikannu, a ga kitabu.